And this is Bodo community, if I'm not wrong. है ना? Yes. मुझे कल नहीं पता था पाशा बोलता है कहाँ गया नहीं Pasra बोलते हैं. Koroksa India ni blogger hai ka rider ni pan saimano UK07 borok recently Tripura visit khaimani chungnuka social media ni bisingte hai ke ara viral mani karon ka tabo ang pula amon sanamu chung je borok Tiprasa rong ni Rignai Risa tairi kutu no Pasra hani samani hai ke amo je ajaga o wanji bo song tongne ro bongno support khlaino I haino ni sawi tonglayu hai ke borok da salam na tin Tiprasa rok chini Tiprasa rok salamu chini Tiprasa amno Rignai kutu no hono Risa no hono hai ke borok bumur nai sobo amono jungsi use khayo nga Tiprasa rok joton se Rignai kutu hai ke Risa no nga borok ara Pasra sasra hani sanai sobo am dikheno Tiprasa rok ni je identity tebo nosto ngi tongo hai ke o UK07 je blogger tongnai borok to kabangma barot ni borok rong nayo hai ke omotomo image sogi ka je barot ni kabangma borok rong ni lukurong ni thani otomo Tiprasa rong ni tamo image sogi ka je Tripura ni je Tiprasa tribe tongnai rok borok Pasra no kanu hne buiwan sungnai karon borok to ke hon knowledge grei Tripura ni bagai je Tiprasa o jaga tongnai ST rong ni bagai kun hana knowledge grei je barot kabangma haseo tongnai rok to Tripura ni bade hakin rok to jotono saimama binya je Tripura ni traditional Risa tongmani Tiprasa rong ni amo GI tag manja haipana se amono Pasra han chalai tonglai ku borok a jaga to Tiprasa rok Risa tairi gnai no kanjak haike amono Pasra han chaka ke tong wan chungnai borok Risa to borok bumung to khज khonaya ku haike amono amdike misunderstanding khai sawi khnaru nga ka yang Tripura ni borok rok bo o video baksa o video na ye kabangma bar hakto ni je onya hakste ni borok tongnai rok amtoi no wan chungnai tai borok o jaga Tripura Tiprasa rong no bo budu huni sau borok saimiani tangine o UK07 o blogger khanyai bongni video a dikhi misunderstanding khlaiye kabangma je barar hakto ne onya hasteni borok tongnai rok amo amtoi no hni wan chuknai hage borok no rajbari agent palace sobo photo tai video khlainani bage permission nika a jaga to kebo borok phana tabuk sik langka angka video tai photo bonani permission kre angbo waisa pura a jaga photo bonanai mani hinjaka a jaga ni security bai hage borok bai ke rang tiklai phunu ka kan da jaga wa dike photo bonani bage permission man amo kabangma borok no kok singmani amo tabu controversial hai ingi tongka not only Tiprasa kabangma wanji bosoni borok rok bo amono chajagyang tokha a agent palace bisingo borok video te photo khlaimani hage joto borok no saimana a jaga o photo tai video allow kri ni buskango no sijak hage borok bai ke a jaga wa dike khlainani bage permission makha kebo phanase manyanga ke rangki klai rekai de mangka amo tamahmani kok kun phano wanchu pan manli ya kebo borok phano amo bute hai system klai tongka o jaga ni tai Tiprasa rong ni je Rignai Risa kutu no Pasra nei a jaga sini mungrojang mane a video kabangma viral tongin tongka kabangma baksa bokso Tiprasa ro bo amono kokti sawi tongo jung TSF rong no bo amono tei complain khlaimani nukha je agent palace photo tai video khlaimani no tei tamahmale kabangma borong no a jaga o nainale thango haipano amo permission manya kebo phano amono first time chung permission mamani nugo haike amo a jaga to kebo phon permission manya tamani bagi borok no kham permission ni jaka chung agi ni simina a jaga thangai tong haipan permission manya ta chung tabung nugo kabangma jaga no kabangma thayo no je Tiprasa rong ni je culture no amo ulta pulta khlaiye khlainani haike amo Pasra pusru maruk tam to kuno amti ingyable Tiprasa rong ni ngha Rignai kutu tai Risa haike amo no nang Pasra tusro amo Tiprasa rong ni kuno kok thai kre Tiprasa rong amti hiya Risa Rignai kutu amo je Tiprasa rong ni je hamane amo je pura puri amo bai ni hinanango tai norok jotono saimano Risa angka GI tag manjak Tripura ni haike amo no se amti Pasra ro honjak tong nga kai norok nai na sida amo GI tag el je tag phan man tong tho amri ka viral nga ka buni khogo khnai ka kai video ni bisingte amo to mongno ni na GI tag kunu kebo wan sungnai amo kem nai ni kre amsu khaji baratong knowledge visually amsu bojaga chapre bulong nukha ama jaga viral ngkha ga amni kong no khnawi bora amno soi hini wan chuge tong nai ro khaji hake chungnugo tabuk Tripura mothani khoroksa leader sa David Murasino kabangma je thayo tathangai kabangma bisiwo tathangai kabing sarkar ni PMA ni nokma mani amono geotagging survey khlai rangchane rongno romna ni bage botabo kabangma thayo tathangai tongo hakena ba andike inquiry khakhanya ni bage andike rangchane rongno rodutungna ni bage anti corruption khlanya ni bage Tripura o tathangai inquiry khai tongoi mani amono tui bopus rama jagao nari khoroksa borok pheka gonda sido joysing debrama hne rijal nang andike totong hakai nanglogi borok de manon chau mane bo andike inquiry khakhai andike je corruption khlanya rongno roromi tong hang borok damano ni logiwo ni borok da tongno ni samani kok binamo haike bo sawo sar David Murasing andike corruption no kasuna ne bagai amde jaga jaga thangai inquiry khai tongmani baksa buksu neta petaro bono chajagya ngi tongo ni sawonya tongo bobo
bo amdike reply roi haibano bo saichung pano samung tangi tongnai tai kwbangma lukurok no sawo norok corruption da sajak na hanyo amdike rangsai tongma da sajak hnai haike bini wansungmani belekeno kaham amdike je corruption khlai tongnai rona amdike rutungmani boneta phanung tung sorkari ni je kormachari phanung tung bo je bini group ni borok phana ungthung tai chung omo hai video khlaimani sar David Murasing ni tai sar David Murasing bo amdike kok samani nongni para rogo nongni kwbangma thai rogo Tiprasa rokni je corruption khlaijak tongmani nei kwbangma borok rok komeni bisingti ke saharo chungmu marikha kwbangma neta peta rok no kwbangma je sarkari kormachari khai tongnai rok no je marikha kwbangma bisingti ke leader kaham tongnai rok no haike kwbangma thayo Tiprasa rokni kwbangma thayo amte hai choli wi tong tabo nok mamani Ju taking sarbi khlai baksa boksu rangchawi tongmani neta phanung thung bo sorkari kormachari phanung thung nor amte rongno rutuk di nei tuma hamale sar David Murasing song hai borok kwbangma Tiprasa rokni thayo nangu bising Tiprasa rokni kwbangma thayo amte hai chalai tonglai mane amno kasunani bagai borok hai kwbangma Tiprasa leader rok nango je nijini bodol ni dol dang tong nijini kamini borok dang ni tong nijini sorkari kormachari dang ni tong jesa panang thung bo corruption khlaika ka bono rono romnai nei samung khlai tong mani amte haino kwbangma Tiprasa rokni bukhawo wansungmani tongna nango Tiprasa rok leader ro hake bubagra ba amte ni sai tong je YTF Tiprasa rokni je samung khlainani bagai bukhawo basai tongnai rong norok amtike kami o thangai amtike naidi nei tuma hamale amtui haini bagino kwbangma norok jotono nugui tongmanya baksa boksu bubagra no chajagi angi tongmani samung khlaima kwrwi nei tuma hamale baksa boksu je neta peta hnai rok baksa boksu je kormachari rok ba miliwui borok rangchawi tongo Tiprasa rokni je mantai sokte ayeng kusuk sagani phaifano borok chawi Tiprasa rokno anike femlogui je bubagrani bumungno bo nosto khlai tongo hakeno sar David Murasing song motabo bubagrani saitung mumbai te bubagrani mung nosto ungjangmani bagai te Tiprasa rok kwbangma loss ngi tongmani kami wo Tiprasa rok rangchajak tongmani amono nugui kwbangma complain khlai binaro botabo kwbangma kami wo check khlai tongo amte hainong na nango tuma hamale kwbangma Tiprasa kami wo norok jotono saimana kwrwini se gwnang khlaini nai tongmana a kwrwi rong no se nok rwma se amono se rang chalai tonglai hungakai Tiprasa rok bo rang mai nok tangsinai bo 500 panang thung bo 1000 kaisa panang thung bo 2000 panang thung amrike Tiprasa kwrwi rong ni rang chawi tongmani borok kwrwi hini si nok rwjagai sarkar ba chai tongmani borok ok sorkari kormachari khainaro o leader neta peta hanjangna rong borok amrike rang chawi tongmani amu belekine saya amte rong no romna na nango anike corruption khlai tongmani bagine Tiprasa ro tabuk develop yang tongo hamgrai kring tongo amo simia tabuk kwbangma Tiprasa rokni kamiwo tui rok manthogyang tongo tui nyangnani bagai kwbangma samung project le phayo amo stock ngi tongo kwbangma Tiprasa lukurok amrike sahari tongo ano je Tiprasa rok tabuk kwbangma je project phaimani Tiprasa rokni area hayaka amsayo bo tuini bagai phanung tung sorokni bagai phanung tung haino kam adang madang phaye stock ngi tongo sorok bo salamile ro haipano patla khai 2-3 bosor kanyo kagi thangnai jatesa hani hai 3-4 bosor hani matongnai sorok kaham kringi iskringi tuini bagai bo sahalayo je kwbangma je project tuini bagai phaimani kamiwo amo baksa buksu jagao stock khlai toni jago amo tai samung je cholia haina toni jago puliao simi slam jage age amo belekena saya samung khlai ke samung paino je amo project je hamkraini bagai Tiprasa rokni je subida ni bagai amo rejangmani amo borno renano nango Tiprasa rokno amtike toni wi belekena saya amo je corruption ungi tongmani jaga amtike romnani nango kwbangma jagaono inquiry khainani nango bojja sapana ungthung haki Tiprasa rok amsik bisi ni package je Tripura Bharat merger agreement ngmani 70-75 bosor ng haikya tamani bagi tabu develop ingya kwbangma politics to thanglai tonglayo amo karon wngkha neta peta hanjangnai rok chikon mikon je kamini phanongi tongtho amo rang chalainani corruption khlainani haike Tiprasa rokni bagi je project phaimani bongni hamkraini bagi phaimani amo borong chaikibai ungke Tiprasa rokni ke bahike a mani manchenai borok develop ungnani bagi borokno subida ni bagi mani remani bahike borokni aro sogisinai a kini kajani borok chaikibai keke amono o sar David Murasing song tabuk je samung khlai tongmani hai kwbangma je leader je bukha tongnai Tiprasa rokno hamkraio tulangnani bagi wanchugi tongnai ro bukhabai kubuni wanchugi tongnai ro amti hai inquiry khlaina nango kwbangma thaio thangai Tiprasa rokni kwbangma complain phaiga kenyo chup khai tongyawoi kwbangma thaio thangai amtike inquiry khlaina nango bahai aro chawi de tong sobo chawi tong
amte hai naina nang haji ang anti samung khlai ke logi da mano ba ang ani ukulugo ke borok tongno ba hne wanchu yawi amte ke inquiry khai nang tuma hamale no support khanyai kabang ma borok nai nang amte ke inquiry khai ke tama hamale Tiprasa lukurok se no support khanya khaya haike Tiprasa lukurok no se nang amte ke damria wi nang bongni je manthai sokte rong na amde ke khlairi to nung ke ulta putta khlairi rangsa re bai kabang mali darong no amono nang nugui bose nugyang tong ke inquiry khlaya wi amo nung haino ukulok 2-3 jon tongbo hazar borok no nung yakari maklangnai tuma hamale no borok chaja gyangi thangnai amani bagino sar David mora singsong hai amni ke samung khlai tongmani kabangma lukuro borno chaja gi tong tabu kabangma je corruption khlaijak tongmani kami kabangma video ni bisingti bo sahar tong tai chungno bo sahar tongo Facebook rong ni bisingti rok norok sahar na mo chong ga anti Facebook ni bisingti bo sahar mano Facebook ni link rejak tongo description no Tiprasa rok imandar ne borok kahamang na nangnai haike sin ningni ni borok no ni do phano nang ko sagawti saimanai haike andi ke rangsawi tong hakai nangni do phano ko sagawti saimangla haji nang amo phunung ma se klainai buskang phunugo ukulugo hingga onya amte haise klainai amon nang bisingo bo bukha bisingo bo nang amte wanchona nang na Tiprasa rok no ko sagawti sanani bongna hamkrai kubu no klainai ni se wanchogoi nang amde ke samung kaham klainai nangnai je samung hamya klai tongnai rong bo nang kebengna ni nangnai borong no nori khibena nangnai haji hage boba grabo amte haikong no saitongo hage norok butui sanan mo chung company bisingti ke shahar mana hage norok te Facebook ni bisingti bu kerengna mo chung hakai link description no jak tonga aing ti bu kerengmano tai ketal channel ni amobo link rejak tongo channel noro aira thangai kisa support khlai di hage tinin video amsung no noro video no sajak like khlai di comment khlai di tai video no share khlai di channel no subscribe khlai di bell icon no click khaji japur ketal video da nong noro notification chogin jani bagi jotono no khulumbai kya hambai